Traditional Medical Practitioner pen Chinthong Pinpo Rong dovai arong ke-edam. 1968 pen 1988 aningkan Tarabasa lapen Phuloni along KYF kebi ahut keklem chepaduk atum aphan KYF tiripi amei pen karchopon. SI Manoj Teron aphan karcho. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Patumi Jakong, 28 arni Traditional Medical Expert abangphu Doctor Bidya Sing Bey lapen kacherapdun abangphu Habe Senar atum Chinthong ahavar Pinpo Arong along dovai arong ke-edam. Bangso traditional medicine lake hako phisar phusar arni ahut ingnam abap lapen ingnam athengpi pen kelong ason heihui adovai non puthot Doctor Bidya Sing Bey pen ora ponsi traditional ateng pen se kelang asai dengponbom. Laso dovai kelong kejoi keji aphan pura alanglitum Chinthong Pinpo Arong an paledamsi hadak kedo pinpomar lapen rong arat atum pen cheraprinsi bangso dovai arong ke-e asai dengpon pusi nelitum Birta Live asai hem birta nangpale. News Desk, Birta Live. Kejor rong along ke laso dawai rong si mati. Lasi lahai idu ko bi itum akesung do. Laso apotsi ilitum abangke ason ason abangke mena along kedotang Karbi Anglong ke ho-or pipin man ana ke me ipi beri chui na dang. Lasi ladak si ru. Aphrang phrang nangkeja atum aphan chemathaponvek nangji. Ansose paphrangdun thubompo. Patumi Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang pathu asai hem along non nangkeleji KYF Sertalin Arani karcho amen pen Phuloni lapen Tarabasa along KYF kebi ahut keklem kechepadun atum an aphan karcho lapen kachikimo asai dengpon. Bangso ajaimek along meiphu Chandra Sing Kro pen mei chepahemphuponsi mei chengpon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun Tiri amei Kanchanbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjya Rongphar, MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni along jutang jubat kachinghon atum an chetongdunsi arni pipon. Bangso amei along ingdeng 6 Tarabasa along kebi lapen ingdeng 14 Phuloni along kebi along chepaduk atum bang 180 atum aphan mate keklem kachepadukdun atum an aphan karcho asai angdeng dengpon. Lapen non long throk lason karcho amei pemanponlang puta KYF meiphu pen pachinipon. Phuloni pen Pinchong Rongpi report. তেওঁলোকক কিবা সম্বৰ্ধনা দিব বিচাৰিছে। যিহেতুকে তেওঁলোকে 1ৰ পৰা আজি 50 বছৰ এই ভৰি দিয়া এই সময়ছোৱাত তেওঁলোকৰ প্ৰচেষ্টাত, তেওঁলোকৰ কষ্ট, তেওঁলোকৰ অৰিহণা, তেওঁলোকৰ যিটো বৰঙণিৰ কাৰণেহে এইখিনি 50 বছৰটো আমি পূৰ্ণ কৰিব পাৰিছোঁ আৰু golden jubilee celebration কৰিবলৈ পাৰিম। গতিকে এইসকলক আমি স্মৰণ কৰিব লাগিব, তেওঁলোকক আমি ওচৰত গৈ, এলেকা এলেকা ভিত্তিত আমি ওচৰত গৈ তেওঁলোকক কাৰ্বি মাফলাৰ যোগেদি তেওঁলোকক সম্বৰ্ধনা দি তেওঁলোকক আমি গল্ডেন জুবিলিত যাতে তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰে আৰু তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ সহায়ত যাতে আমি উলহ মালহেৰে যাতে আমাৰ golden jubilee, Karbi youth festival golden jubilee Taralangsoটো অনুষ্ঠিত হয়, সেই উদ্দেশ্য লৈ পেলাই আজি কাৰ্বি cultural society central কমিটিৰ তৰফৰ পৰা বিশেষকৈ আমাৰ এই ফুলনিৰ সমষ্টিত তাৰাবাছা আৰু ফুলনিত দুই ঠাইত এসময়ত ফেষ্টিভেল হৈছিল। সেই ফেষ্টিভেলত যিসকলে কষ্ট কৰিছে, যিসকলে নাচ গান কৰিছে, যিসকলে কাৰ্বি সংস্কৃতিৰ এই সকলোখিনি প্ৰদৰ্শন কৰি পেলাই আজিলৈকে যি কাৰ্বি কালচাৰ আছে, যিটো মজবুতি কৰিছে। Hanjanglangso, Langtuk Rongpi arong amekar Manoj Teron ta Assam Police asatlang tokdunsi SI chepalongdunlo. Karlitang Jonasing Teron lapen Sika Rongpipi asopo Manoj Teron ke non amat UB Battalion alongsi klembomlo. Patumi alangliphan hem isi lapen donrap atum aphan karcho ta padopon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Nanglitum dak media through pen dak nanglo. Pen neli abangke la Borti lo 2006 neli Sontila alongsi rank war cycle along nuncheng. Laso ahut ke constable rank pen neli non klembom klembom. Lapen non ke ASI an non longtanglo. Arnisi 9 tarik laso achiklo July alo la neli dak mane Diphu alongsi interview non aphan mane itum kadokave department exam pidun pen, un pen non ASI areng abang along lapen ako nelitum Karbi atum ta hadak ta chetong do, lapen kelong atum ta aphai neli inutvet kali, bangpho bangthrok ne do. Lason athaksi ako neli tame non abang ke Assistant Sub Inspector non longdet pen ako non abang ke non choklemdun bom ke Umrangso Dima Hasao alongsi do. Lapen ako ansose neli keklemdunji aphan tame non rong atum aphan tame nongme non kevanlo. Ako neli henlo non kelongcheng. Lapen ansose neli ta kepaphrang aphan bor-i ponji aphan neli ta ko ning do thulang. Non kethe keding atum aphan tame lason nangcharlidun purte pusi neli ning matha. Lapen neli hem asor atum ta nang support dunlo. Lapen ketok kelang pen lok tame kedo kethak tame hem kedo nangkedopi punon, nangkeklempi punon, kadokave neliphan tame ning chethe pen.